Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel, ɛn dämandu ni Cäŋ Kuɔth Nyak. Ɛ gua̱a̱th mɛ banɛ ruac kɛ kui̱ dääp kɛ mɛn te rɛy wecä kä South Sudan. Minister Raja, Minister da̱a̱n kɛp goal kä Raja County, you know, ɛn goal da̱a̱n te rɛy wec kä South Sudan la dääp te kä wec ɛ cual kɛ Raja County, you know, mɛn wä kɛ duɔ̱p Bahr el Ghazal ban jɛ kulɛ liŋ kɛɛl kɛ ŋäc kɔn nɔ South Sudan tëëkɛ dääp, you know, ci kɛn lat ni wä dääp ɛ mëë dee jɛ gɛk. Ɛn duɔ̱p da̱a̱n ɛ gak kɛ jɛ kɛ jɛ kɛ ŋäc kɔn ɛ dääp mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ rɛy wec kä South Sudan cu mɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ dɔ̱diɛn. Ɛ jɛn ɛ dääp ba jɛ gɛk ɛn duɔ̱p da̱a̱n ɛ gak kɛ dääp ɛmɔ rɛy wec kä South Sudan bi kɔn liŋ kɛɛl. Ala National Minister duŋ Wildlife Conservation kɛnɛ Tourism, wun mi cɔalɛ Rizik Zakaria Hassan. Ɛ jɛn ɛ ba gua̱t dääp kɛ mɛn te kä Boro Madina kä Raja County kä Western Bahr el Ghazal, ɛ jɛn ɛ ba jɛ gɛk. Ɛ jɛn duɔ̱p da̱a̱n ɛ gak kɛ jɛ gak kɛ ni nɛy tin kɔn tin ci rɔ̱diɛn lip guäth puɔl ti la̱t kɛ dääp ti ka̱n nhɔk ni ɣöö dee kɛn lɛt kɛ dääp. Kɛ tëë nɛy ti ŋuan ci wän wi̱nɛ mi ti wa dääp wa jɛ tet, dääp mi ca jɛ tet yɔ bi jɛ kulɛ bi na kɔki, you know. Ŋäc kɔn kɛ kɔr gua̱th i̱ pay wen i̱ ca na, ca lat i̱ wä tëëkɛ nɛy ti ca mak, ɛn gua̱th mi cɛ ŋäc kɔn tëë nɛy la dääp kɛn cikɛ na mak kɛn ŋuɛ̈tni ti te wec dɔ̱diɛn kiɛ ti tekɛ mɛc, ci kɛn i̱ kɔn ti gua̱th dääp kɛn gua̱th mɔ ci kɛn kɛ wä mak kɛ ko̱r. You know, ala gua̱th mi tëëkɛ kampan ti ca rialikä ɛn ɣöö kɛn bi lɛt ɛ kärɔ̱diɛn. Ɛ kɛn kampan tɔ̱tɔ̱, ɛ kɛn kampan tin bi mining bi kɛn ɛ la̱t, you know. Kɛ ta̱a̱ da̱a̱n ɛ la̱t kɛ jɛ kɛ jɛ, you know. Duŋdɛ ɣöö nɛy tin kɔn tin ka̱n nhɔk kiɛ tin lät illegally tin ci rɔ rialikä ɛn ɣöö bikɛ lät baŋ kä kɛn kumɛ kɛ nhɔk ca lat ɛn ɣöö kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ ba gɛk ɔni kiɛ ba gak raar, you know. Gua̱th mɛ ca lat ɣöö nɛnɛ tëëkɛ mineral ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ, tëëkɛ mercury ɛn gua̱a̱th mi, kɛnɛ chemical ti ŋuan ti jiäk ɛlɔ̱ŋ, ti dɔ̱ŋ guic kɛn ɣöö yɛr kɛn ley ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, ɛnɔ, kiɛ näk kɛn ley, ce̱tkɛ ley duaar ɛmɛn ɣɔ̱k kɛ ta̱a̱ da̱a̱n a tekɛ kɛ. Ca wä kɛn kampan tɔ̱tɔ̱ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n lɛt kɛn kɛ jɛ, mi ka̱n kä kɔn nhɔk, ɛn ɛ kumɛ South Sudan ɛ wä bikɛ lɛt, ɛ jɛn lat wut ɛmɛ jɛn ɣöö dee kɛ gɛk. You know. Ɛ jɛn ɛmɛn tuɔɔk ɛn täämɛ ɛ jɛn ɣöö ba gɛk ɛn gua̱a̱ gold mining ɛmɔ, kɛ ɣöö tëëkɛ ti ŋuan ti jiäk ti wee ti la̱t kɛ thi̱n, kɛ ɣöö tëëkɛ nɛy ti ku lät, kä ci kɛn dääp, ci kɛn jakä ɣöö ba jɛ ji̱ kɛ kumɛ South Sudan kɛ duɔ̱ɔ̱p ci kɛn la̱t kɛ jɛ. Ɛ jɛn ɛnɛnɛ, ɛ jɛn i̱ kampan ni cakɛ jakä ɣöö dee kɛn 6 kilogram duŋ gold, ala kilogram ni da̱ŋ bäkɛl kä gold, ɛnɔ, ɛ kɛn dee kɛn ka jek kɔ kɛ cäŋ, ɛnɔ. Kɛ kɛn in kɔn dee kɛn ka kɔk juɔ̱ɔ̱r ki foreigner, mi go̱o̱r kɛ ɣöö kɔakɛ kɛ. Ci kɛn lat ɛnɔnɔ, ci kɛn wee nɛy ti kɔn ti la juɔ̱ɔ̱r in kɔn tin dɔ̱ŋ dee kɔk kɛ kɛ, ce̱tkɛ Chadian, ce̱tkɛ Somalis, ce̱tkɛ Sudanese, nɛy ti tɔ̱ kɛn diaal, kɛn nɛy ti kɔn la ku la kɔk kɛ dääp, kɛn dääp kɛn ku la kɔk kɛ ŋäc kɔn Sudan, kɛn nɛy ti kɔn la mal a kɔk ɛlɔ̱ŋ kɛ ŋäc kɛn business, ci kɛn ce̱tkɛ ji̱ South Sudan, nɛy ti lät kɛn jɛ la lat, kiɛ yio̱w kä kɛ jek kɛn yio̱w ɛlɔ̱ŋ, kɛ jɛn kui̱ dääp kɛn ɛmɔ. Kɛn i̱ kɔn la kɛn bi na kɔk yio̱w ti tɔr ɛlɔ̱ŋ kä South Sudanese bi kɛn kɔk kɛ yio̱w ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ, gua̱th dan wä kɛn kɔak thi̱n. Kɛ ɣöö ci South Sudanese ci kɛn lɛ la wen thɔŋ ɛmɔ. Somalis bɔ jɛn la dan lät kɛn ɛ. Mi ca gold ca jɛ ka̱m raar kiɛ dääp bi kɛn naŋ bi kɛn kɔk wi̱i̱ muɔ̱n tin kɔ̱kiɛn. Ɛ jɛn la dan lät kɛn kɛ jɛ. Duundɛ ɣöö tëëkɛ kampan ti ci rɔ̱diɛn rialikä ɛn gua̱th mi ti tuɔp tuɔp ti la dääp dan la duŋ South Sudan bi kɛn ɣä ka̱n. Kä kɛn kä ca ŋäc ɛ kum South Sudan nɔmɔ. Kɛ ɣöö kɛn mɛn lɛt kɛn ɛ jɛnɛ. Kampan ba jakä ku operate ɛn gua̱a̱th lo̱ lɛt ɛ. Bikɛ rɔ̱diɛn nyɔk rialikä tëë kampan kɔ̱kiɛn rial kɛn kɛ kä ti ci tekä lät ɛ kɔn lat kɛ kum South Sudan. Kɛn kualɛ cɔl kɛ illegal mining, gold mining illegally, kɛ duɔ̱p dan lɛt kɛn ɛ jɛ mi ci kum South Sudan cɛ tekɛ ŋäc thi̱n ɛn ɛmɔ. Ca lat ɣöö ɛn rɛy wi̱c ɛn gua̱a̱th mi kä Western Bahr el Ghazal State, wa mi go̱o̱r raan ɣöö bɛ lɛt kä dääp, bɛ yi̱k guä kä South Sudan, ba jɛ kulɛ jakä ɣöö ba jɛ moc kɛ lua̱ŋ mi bɛ lat ɛn bɛ jɛ lat kɛ jɛ. Cu ram wä lɛt lɔrä baŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ lɛt nyiŋ kɛ jɛ, wa ca jɛ go̱r kɛ ɣöö ruɔ̱n mi wä tëë riɛk mi wä tuɔɔk kä ji̱ kä kui̱ kumɛ jɛ, thil ram ba thiec ɛnɔ. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ci kɛn lat kɛ jɛ ɛnɔnɔ. Jɛn mɛn ca lat ɛ tɛmɛ, a wa ba jɛ lat kɛ ŋuɔ̱t ɛnɔ. Go̱rkɛ jɛ ɛn ɣöö dee kumɛ la kumɛ South Sudan, dee kɛn i̱ diaal ɛ kɔn tin guäth däämni, wa go̱rkɛ jɛ ɛn ɣöö dee ŋa̱c ɛn ɣöö a pek mi di̱t ni ka̱m kɛ raar ɔ, kɛ kɛ kampan da̱ŋ di lɛt ɔ, gua̱a̱th dääp kɛn ɛmɔ, kɛ ɣöö ca go̱r ɛn ɣöö bɛ tekɛ dääp mi ba naŋ mi kui̱ kumɛ South Sudan ɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ci kɛn lat kɛ jɛ. Kä mi ciɛ jɛn ba jɛ gɛk, kɛ ɣöö kɛn kɛm kal ni te thi̱n, Wa kɛ chemical ti bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ. Kɛn company tha̱a̱ŋdiɛn dɔ̱ŋ mëë company mi kui̱c mi da̱a̱n lɛr rɔɔd dɔ̱ŋ dee riɛk dee jɛ jek ce̱tkɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö tëëkɛ mercury ni kɛn chemical kɔ̱kiɛn. Ti dɔ̱ŋ dee naath dee kɛ moc kɛ riɛk wa moc kɛn ley moc kɛn kɛ riɛk bä ni kɛn chemical ti tɔ̱ ni tin te rɛy muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö mi ci tul in te bä raar näk kɛn ley bä. Ɛnɔ wa mi ci ca wä jek in gua̱a̱th ɛmi kä cɛ tekɛ riɛk mi ci tuɔɔk nɔmɔ ŋam ba thiec. Ɛn ɛmɛ jɛn lɛr da̱a̱n ɛ go̱r ɛn ɣöö dee nyuak yɛ kɛl bia tekɛ ma.